Chodź, misie, chodź. Reksiu, nie wracamy do domu. Chodź, misaczki. Tu mamusia jest. Chodź, chodź. No wiem, wieje wiaterek troszkę. Chodź, tu mama. Tu mama. Oj, ale bym was rozdeptała. O, nie zjadaj papierosów. Głera, trzeba iść gdzieś dalej. Chodź. Chodź. Głera, idź po dzieci. Cześć. Zostaw. Chodź, misiaki. Chodź. Steve, nie wchodź na drewienko. Chodź, się ściągnę, nie skacz. Nie skacz. Tutaj, proszę. Takuje chyba. Chodźcie tu, chodźcie tutaj. Misie, chodźcie, bo takuje w nosek. To jest fair. Chodźcie, misie. Steve, chodź. Chodźcie tu, chodź. Chodź. Dawaj, zajączku. One bardzo chcą tam być. Patrz, mamusia. Chodź, Reksiu, dawaj. Steve chce wejść na motor. Chodź, Steve'uś, chodź. Hej, chłopaki. No cześć. Chodźcie, misaczki, chodźcie. Chodźcie tutaj, chodź. Gwarcia, co tam wcinasz? Smakołyki? Nie, zimno ci brzuszek? Tak? Zimno piesiowi brzuszek? Oj, idź, biegaj. Łera, bo mi tam wylecą. Łerce, chodź. No cześć. Cześć, Reksiowy. Cześć. Cześć. Co, Steve na kolana, tak?
Zaraz mi zabraknie kolan, jak wszyscy wejdziecie. Idziemy do domu, chyba marzniecie. To chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, misie, chodźmy do domku. No jakie grzeczne owieczki. Chodźcie, misiaczki, do domku. Chodźcie. Chodź, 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 chodź.